Kui palju plaanite jaanidele tänavu kulutada? Ma arvan kuskil 100 eurot ilmselt, kuna grillimine ikkagi, kõik grillliha ja ma jaanid alati veedan sõpradega. Ehk siis kõik, mis läheb lauale, ma ei tea, grillliha, mis on salatimateriaal, ilmselt mingi kartul, mingid sellised asjad ehk ümmarguselt umbes 100. Väga vähe. Võimalikult kompaktselt. Meie ei kuluta see aasta jaanidele sentigi, sest me lähme Eestist ära selleks ajaks ja lähme Poola, kus ei tähistata jaane. Jaanid on juba loetud päevade pärast, mis tähendab seda, et paljud Eesti inimesed peavad juba plaani, mida jaanilaual pakkuda. Kindlasti on ühe 4-liikmelise perekonna jaanilaual grillliha, joogid, köögiviljad, puuviljad ja kõik muu vajalik. Aga kui palju tuleb selle kõige eest tänavu välja käia? Kas arvate, et tänavu tulevad jaanid kallimad kui varasemalt? Ma arvan küll jah, sest toiduained kõik on kallinemaks läinud. Aga kas mõtlete teha ka mingeid muudatusi oma jaani peolaual või mitte? No seekord sõidame puhkama hoopis selle asemel, et siin olla. Kas plaanite jaani lauale sisse osta tehes ka sooduspakkumisi jälgida? Ma ei jälgi neid sooduspakkumisi, ma tean täpselt, mis ma tahan. Ma ostan tegelikult Nõmme turult kanasašlõkki ja grillvorste. Ma tean täpselt, mis ja kust osta. Viimased aastad olen ma Eestist ära olnud Brüsselis, aga sellel aastal õnneks ei toimu välisasjade nõukogu, nii et ma ostan sel aastal, olen perega koos Põhjarannikul ja peame jaanituld ja grillime ja teeme sellist mõnusat Eesti jaani tuld. Ma loodan, et ilma ka jätkub. Kas jätate tänavu aasta midagi võib-olla ostmata, sest hinnad on kallimaks läinud? Ilmselt mitte, et kindlasti jälgin võib-olla rohkem, aga ma arvan ostmata midagi jää. TV3 uudiste väikese küsitluse järgi jagunesid inimesed 2 leeri. Need, kes lähevad poodi kindla asja järele ja ostavad selle nii ehk naa, ning need, kes otsivad teadlikult sooduspakkumisi. Millised tooted on tänavu kõige nõutamad ning kuidas on nende hinnad muutunud, uurisime jaekettidelt. See trend on ikka jätkuv, et inimesed vaatavad väga teraselt kauplustes hindu, ehk et kõige populaarsemad on ikkagi sooduspakkumised ja siis ka varsti aeguvad tooted, mida inimesed meelsasti korvi panevad. Meie poolelt saame öelda, et meil on hea meel, et toitu sellebi vähem raisku läheb. Me oleme aastaid olnud kiire hinnatõusu küüsis, aga kui nüüd lihatoodete riiulile vaadata, siis konkreetselt maitsestatud lihad, marinaadid, toorvorstid, need põhimõtteliselt on käesoleva aasta juunis täpselt samal hinnatasemel, mis eelmise aasta juunis, nii et jaanipäevaks grillile lihatoodete valimisel olulise lisakuluga rahalises vaates ei tule arvestada, kui just siis koguseid ei tõsteta. Et toodete hinnatase suures pildis on täpselt eelmise aasta tasemel. 4 aastat tagasi Eesti turule sisenenud Saksa odavketi Lidli esindaja Liisa-Indra Pajuste sõnul on viimase aastaga suurema hinnahüppe teinud alkohoolsed joogid. Peamiselt lähevad aga Lidli klientide ostukorvi liha ja värske kraam. Lidlis me näeme, et viimaste aastaste statistika põhjal siis eestlaste vaieldamatuks lemmikuks on endiselt sealiha šašlõkk. Seda siis erisugustes marinaadides, näiteks Kaukaasia marinaadis, majoneesi marinaadis, küll aga burgeriliha, searibid ja alati me näeme seda, et kergemate lihade osakaal samamoodi tõuseb, näiteks kanašašlõkid, erisugustes marinaadides kanalihad, kanakoivad. Lisaks me näeme seda, et taimsete valikute osakaal samamoodi on populaarne. Näiteks alati kõiksugu viljad, puuviljad, köögiviljad, marjad. Võrdleme 3 erineva toidupoe jaanikorve. Coopi ja Selveri jaanikorvid panime kokku nende e-poodides, kuid kuna Lidlil see võimalus puudub, tulime siia koha peale, et panna kokku traditsiooniline jaanikorv. Meie jaanikorvi kuulub 3 erinevat lihatoodet, puu- ja köögiviljad, 5 mittealkohoolset jooki, hapukoor ja magustoit. Kuna poodide sortiment, pakendi suurused ja kogused erinevad, ei ole võimalik valida kõikides kauplustes täpselt samu tooteid. Võrdlesime siiski võimalikult sarnaseid tootekategooriaid, mis võiksid kuuluda tavapärasele jaanilauale. Lidlil e-poodi ei ole, aga näiteks Selveri ja Coopi kaubad saab koju tellida. Nii et kasutasin võimalust ja panin Selveri ja Coopi ostukorvid kokku internetis. Lidlis saime oma jaanikorvi kogumaksumuseks natukene üle 40 euro, mis tähendab, et kõige odavam jaanikorv tuli Lidlist.
kuigi Lidlis on palju brände, mis on eestlastele veel tundmatud, siis liha ja köögiviljad saab sealt hea hinnaga. Muidugi on võimalik ka teistes poodides sooduspakkumisi jahtides ostukorv kokku panna, pisut soodsamalt.